Gusti Patih Madé sampun kaon sareng Walunata, mangkin bécék jagaté ring jagat Kediri Raja sampun apiantuk pamargi. Nah. Wah, bener kaya Sojarta Caraka. Wah, pan mangké sira yayin ku Patih Madé. Sampun prasta maruan ning arep sira Walunata. Mangké rogi kandang Kediri Raja. Iki tanan lén pangresian sira Walunata. Wong guminé jani di Kediri Raja to sing ada lén. I Walunata. Uliana pangléakane Walunata. Mangké kadi apa Caraka? Wah, pan sira Rituanta. Wipraya jumujug jagat Dirah Diraja. Wipraya mancuraken kanang urip sira Walunata. Mangkin titiang iring sepatih ka jagat Kediri Raja. Mancur jiwa permanane Walunata. Ha. Wah. Kéwala Caraka. Sing dia sepatih. Satonene bener kemu ka jagat Dirah Diraja. Pas konene berangkat lantas, napi? Lah pedek tangkil marwananing kayang dalem. Wipraya nunas panugrahan Betara Siwa. Wah, pan sira Calonarang mangaran kesaktian sira Walunata. Oké. Mangkin tangkil dumun ring kayangan dalem nunas panugrahan. Ah. Nunas panugrahan, aduh. Ah, bener. Kadi apa gitu? Sairing lan sairing. Ah, sairing, sairing. Ya, sairing, Gusti Patih. Yan mangkana lah tangi kita makarua. Jani ada iring Gusti Patih tangkil ka kayangan dalem nunas panugrahan Betara Siwa. Singgih durus-durus Gusti Patih. Caraka. Tiang, tiang, suarane lampah pun sira Rituanta kaya mangké. Sampun prapta marwananing kayang dalem. Nah, tut baka jane di kayangan dalem. Lah, pada lungguh begitu. Oh, nah. Wapan sira Rituanta upaya ngajak-ngajak sira Sang Hyang Siwa. Enggak. Nunas panugrahan kene Betara Siwa, enggak ngibana. Brahmastu Mama Sida. Anugraha Ida Betara Pasupati. Anugraha Ida Betara Wisesa. Dalem Sidakarya, kan hanengane Dalem Sidakarya. Mari budaya yakin. Singgih mamidang lugra. Mamidang lugra titiang. Mas lugra titiang majeng ring Ratu. Rumasa rama-rama ketepake ngajakan wikan kalaning sapawijilan palungguh Cokor Ratu. Makejeran sedake jagat, apan ija bayu akasa kelawan ing pertiwi mapan paribawan palungguh Cokor Ratu. Wantah king léak mesti telung wandarang jana pada nembatan wani kapining Palungguh Cokor Ratu. Mapan Palungguh Cokor Ratu mawak kembali sudah jaga. Sakancan malih lari roga wigena pada kegeseng. Singgih durus, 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 Ratu. Sing ngerangsuk, ngerangsuk tuh, panugrahan ngerangsuk. Apa ngerangsuk Sang Hyang? Bangun. Kepupungan cai. Bangun. Kada tong nusuk semut masih semut. Oneng, oneng. Lalu semutan pada sih. Nén, nén. Ada sekan nih semut. Cén semutan. Nyak, nyak. Dah. Nyak. Dah. Pang sing lemah. Oh. Kemu jani ke Dirah Diraja. Bin kemu. Kemu. Jog ubar maluin. Uga umahné. Nah. Nah, jani, jani mara dung, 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 dung. Nah. Pang sing nganang kasép sing kéto. Dah. Sayaga ci duri. Sayaga. Sakseni. Madé rai né jani jalan jua dap-dapan. Ya, iya, i. Ya, ada bunyi nak, iya. Iya. Kagiat, sagetan ada. Ada dong. Ini ngelebang dongkang. Ah, dongkang sih. Ampura niki Bapak Calang, sira ngelebang bangkung niki. Sagetan ada anak muani cara godogan tetelu dini. Kau bidadari jatuh dari surga di hadapanku. Léa. Ah, Léa, ah. Berubah. Léa, bungut ci. Udah ada nak cek. Nén lalu. Nén, nén. Né kéngkén beliné dini ajak telu mai ke tengah sétrané celak pat, celak pat mai. Padahné beli matakon. Oh, benar. Dua ajak dua dini kemudian ini celimpang, celimpang. Ulian tiang celimpang, celimpang dini beli telak entung, telak entung. Iya, niki Pak Jero, niki, niki lukan, niki. Kok bisa bawa ke? Wah, aduh. Ada nyai kawan. Abang apa ngelukatan? Ngendah wabung gelem-geleman mesti kerauhan. Rayu, ini kayaknya gelem-geleman. Yang orang gelem. Ya ada cewek tuh rayu sebenarnya. Dén malu. Né kéngkén né ada muani-muani dini. Hah? Hei, lu, lu, lu. Wah, di kanan aku. Iya, muani-muani dini jak telu. Mendo. Wah, jak lima ini muani-muani. Cén orang muani-muani jak. Penyanyi beda dua. Nek orang muani. Cang milu, cang milu. Cang milu, cang milu. Cak kodén kain cukup bangkung. Nah, saya boleh oyong, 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 oyong. Cang milu, cang milu. Oh, lempahnya nih. Nah, cai alia. Nyem batis cang ini tuh. Nyem, jo sajan ngatine. Hai cowok. Rayune cai. Eh? Rayune. Saudin ya orang hai cowok. Cowok saudin lagi mu. Lamun becang ngomong hai cowok nggih mesaut lagi bungutnya ini. Oh, lan bungut cara gadagan gitu asibak gitu. Nah, hai cowok saudin lagi. Iya kok dia ngomong. Sing latihan. Hai cowok. Hai cewek. Bapakmu dagang bakso ya? Hah? Aduh. Kok cewek mau metakon bapakmu dagang bakso ya kok tahu monto gen? Oh, bibi nak orang itu malu. Kok tahu monto? Nika, nika, lukan, nika, nika, nika. Pak Jero, lukan, pun. Niki. Itu kerauhan. Niki ampunang tirta, kena lukan niki Pak Jero, ampunang tirta niki. Mau. Yéh aki. Oh, oke kan? Ayo cowok, apa takon? Ayo cowok. Oh. Ayo cewek. Bapakmu tukang bakso ya kok tahu monto kan? Kok tahu? Nah. Ba, ba ngerti. Ba ngerti. Lamun sing ngerti ya kamerane itu kalau ngelempang ya bin cepok. Hai cowok. Hai cewek. Bapakmu dagang bakso ya? Kok tahu monto kan? Ah. Kok jangan monto deh. Ada jalan-jalan bencong ini. Mas, ayo, kok tahu monto gen? Kan dia ngomong. Ah. Hai cowok, cim saut. Hai cewek. Bapakmu tukang bakso ya? Hah? Kok tahu? Oh. Dia jangan monto deh. Dia mesti monto kan? Kok tahu? Dek, monto kan? Busan lagi mau cima. Ini jadi maju. Makanya bungut sange ngomong no. Kewah ngomong aja nak stres. Hai cowok. Hai cewek. Bapakmu tukang bakso ya? Kok tahu? Jadi sing bisa, Cai. Berangkat pelih. Kenal. Namanya suruh mau cukur anaknya. Disuruh di jero. Bepecahnya dari jero. Ija man mi keriting kéné. Eh, ternyata bong dia isi bandara. Eh, udah lengar kéné nas. Sida nyampang-nyampang. Adi kéto. Bok né keriting. Oh. Sing dadi nyacarin bok. Adi kéto. Sing ja keriting to. Sing dadi nyacarin bok. Adi kéto. Rambut tempatnya di kepala, kepala adalah simbol dari seorang pemimpin. Sebelum kita memimpin orang lain, kita harus bisa memimpin diri sendiri. Sing ja keriting to. Mana kan? Berit. Eh, sing berit. Man. Semput. Né ka payung rayu né apa enggak? Wayah deh tutur ini nak misal men kéto to. Eh, adi ada nak lo di nang rayu, ih, sorry. Eh, di mana-mana itu laki-laki yang harus ngerayu perempuan toh. Secara perempuan itu kan linguininya tuh body body out goals gitu. Terus lu harus bilang wow gitu. Ah, mau jadi bangkit tuh baru nomor satu. Gue tetangga kita jatuh kacang kemarin. Eh, lamun suba yang orang itu kan harusnya bisa loh. Eh, di mana-mana wanita itu tidak boleh dihina, sayang. Nah, nah. Begawan Gita di sastra berkata, oh, Pak, di mana seorang wanita. Pak Wayan Gita tuh. Begawan Gita. Oh, Pak Wayan Gita. Begawan Gita di sastra berkata, di mana seorang wanita dihina, maka di situlah para dewa akan murka. Maka tanpa seorang wanita, yadnya sekecil apa pun itu tidak akan pernah berhasil. Dia nyampang nak lo, Meng. Bu, itu semangat tadi tepuk tangan. Dia nyampang nak lo. Makanya wanita itu butuh dicintai dan butuh lindung. Butuh. Butuh lindung apa apa? Nah? Butuh perlindungan. Eh, mani kan tengainé perayu. Oh. Kelumbanan nah. Ngéngkén. Kelepotiné bungut. Eh, rayu, rayu. Mending ka payung rayu apa engkén? Nah, dah, dah. Hai, cowok. Gending nganggon ngerayu, gending nganggon ngerayu, nah. Oh, gending. Oh, beli karo gending. Cang, cang, cang. Jauh-jauh bungut ini nyetrum. Bungutnya ini. Gumi cara jani liu nak lo dadi muani, na muani dadi nak lo. Bencong, bencong. Eh, bener. Eh, bener sih. Aku sing milu, aku sing milu. Aku sing milu. Demen né melipstik, apa terlihat cantik, walau barang né mengkatik. Saja. Yén uli di goba saja kenyem né manis, kewala beten pungsané. Nglenong, nglenong. Adi kemungkinan, adi. Jadi, ati luang nih. Demen ngalih berondong nanging di tengah baong misi batun kedongdong. Gadang-gadang buah boniné meli bé taluh maan kedongdong bajang-bajang. Cara nyainé ngenahné nak luh, ternyata nyai bencong. Cai bencong anak iku. Dajang ngawag, ngawag Bali mamunyi, ngaé bajang tiang sing mati. Nyelekang anak dogén bisa beli engsap dogén tiga beli. Wih, lagi mau keplok soalnya. Dapat dah rumahnya sepi. Ah, kita mulai sih. Eh, hanya ini meh, ninggal nangat, nangat. Oh. Ah, itu tahu aja tuh. Mau, mau. Bener nih. Nih, nok nih. Eh, itu tadi bisa ngupin. Nih, nih, nok nih, nih, nong. Eh, akal-akal dadi patih pemleki apa bungut? Sangkalangé dadi patih harus tahan banten, tahan rayuan. Eh, udah kayak tahu kumisnya nak salompas sama nunduk. Salompas. Nak sepanan busan ngalih, jani gending né merayu tuh. Oh, gending né seken, gending né seken. Beli-beli kadék tuh bisa. Cuci, madan beli kadék, cocok, Ci, kenapa? Sing bisa. Oh, beli kadék, beli kadék bisa. Bisa. Ada yang gedé, ada yang gedé. Ada yang gedong. Mas. Sing bisa jelek tuh, jelek tuh. Jelek engkén. Tuh, laguné Dék Ulik tuh. Bangké mic-nya ini. Laguné Dék Ulik tuh. Laguné Dék Ulik nih kengkén. Ané misi gitu tuh. Oh, dangap-dangap. Ah, ané misi ogar-ogar. Ah, tuh. Oh, Ci nawang tuh. Tawang. Oh, kemarin lu, eh, lu, lu. Eh, sing tawang Ci nya penyanyiné. Nyén. Bé. Bangkah Ci buduk tulangnya di sini. Yén eh, pantas mau putusina ka kabakné. Eh, yang Dék Ulik nih. Nyén orang nyi putusina. Tuh kabakné ngerekam tuh. Yé. Aku renang cangé ku baga, Ci. Ternyata Dayu Biang ditu melinggih. Ayo. Ada nyén takut cang ngerayu. Nah, sing engkén, sing engkén. Mulih-mulih cang neked jumah nyak sepega, mén nyak sepega. Memadu cang jak Yum. Ih, hello. Ay. Aku dikasih sama yang kurus-kurus gitu. Oh, tulang-tulang aja nggak ada lemaknya. Lebih baik aku sama belinya itu. Eh, jani tes, eh, jani tes. Belinya itu tipikal laki-laki sedeng. Apa sedeng? Selem denges. Ah. Eh, Nyai bas beler. Kenapa? Belinya itu sing sedeng. Kenapa? Putih. Benya ngetanya perwadan. Puan makakadeh. Wah. Man, né, dia kapayu ngerayu apa engkén? Oh, ngerayu. Nah, mengenai lagu né Dék Ulik. Nah. Tukang tuk. Oke, ready? Ready, tukang tuk? Tukang kecek ready? Oh. Ay. Nyai bas buang. Eh, ci nutug dén, ci nah, jak dulu nah. Nyén cai-cai ci awak ci. Eh, dén malu mediolas. Né bungut né misi lawah né nyén sih. Eh, bos jak né né. Né bungut né misi lawah né. Bos. Mediolas joreng ya kesek. Kumisnya 11-12 ya kesek cangé di mana. Nak, ngéné, ngéné. Gusti Patih nutug ya, Bapak. Kumisné mangisah, ci, 2 bulan cancang sih. Udah beli guminé hati. Sing lemahné petengné masih ongkeb. Yén masaput pesu peluh melepet. Yén malalung jejehin rebut buyung. Apa buin laguné galak-galak, ya memilih milihang ai barang. Nek engkén saya pilih dia ajak poloné. Engkén dong. Suba. Wah, laguné galak-galak, ya masaré macelana bawa-bawa. Lagu jani bungutné bujuh-bujuh. Celana bungutné ngidang tujuh. Tiang setata bareng jak beli. Kanampingé pang sing maejohan. Yén tiang dadi punyan cempaka ati. Oke, kayak gini. Kayak ini punyan cempaka. Punyan cempaka. Eh, adi kéto jeg punyan. Eh, ulang, ulang, Bempok, ulang, Bempok. Eh, ulang. Punyan cempaka kéné. Eh, ulang, Bempok. Ulang, Bempok, coba. Ulang, Bempok. Yén tiang dadi punyan cempaka ané. Beli kal dadi dangap-dangap né. Oh, dangap, dangap, dangap. Apa kapan hanya lekep buang ke kadi. Urip. Aduh, itu lamas dia, Di. Belik, jani punyan cempaka né, jani belik. Aduh, Déwa Ratu. Kéngkén. Aduh, nyak. Joan, cang. Nyak mati, nyak mati, nyi, nyak mati. Eh, Pertamax turbo makanané né. Macem-macem. Eh, dén malu. Eh, ngoyong, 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 ngoyong. Dén, kancing jaum apa nganggon busanané ya? Sing misi kancing jaum. Adi lanying ya. Masa sok canggih loh. Nu tila dadi dangap-dangap kan? Nu. Demen dadi dangap-dangap kan? Demen. Apalagi tuh punyan cempakané selempuan gitu demen. Nah, sing engkén kamu. Apalagi né jegegan. Nah. Demen kan? Demen. Pokoknya tila dadi dangap-dangap nah. Oh, nah, apa sih, Dut? Yéning tiang dadi punyan canging madué lanying. Nah, bapak pikangan si jani tuh. Eh, jani dangap-dangap sini tuh. Canging tuh. Madué tuh, Dut. Bedah jani. Okat, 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 okat. Dangap-dangap, eh. Mau kabar? Jurusan itu nian doang, Om. Dangap-dangap, eh. Sing dangap-dangap hilang. Hilang ada. Bo ilang ija kata lakuna. Né beli kadék rayu, né beli kadék. Beli kadék. Beli kadék bungut enggung maju. Bungut enggung. Mai beli kadék bungut enggung, cergadagan. Adi nolih. Eh, cai orang bungut enggung, adi pin nolih. Nyén orang bungut enggung. Menyai. Nyén orang bungut enggung. Mencai. Nah, nah. Di polos jadi. Galakan. Ngelawan. Cai do. Orané. Hah? Betai nyai grebek begal. Jen. Nyai. Koné. Paten grebek begal. Apa begal? Bencong gagal. Anak. Jani lagunya beli-beli kadék né kéngkén loh. Beli, beli kadék, kadék, kadék beli kok. Eh. Beli, beli kadék, saja beli jani singgah. Sing ada ngayain, kuat hidup pedidian. Yéning peteng apa ké sing kedinginan. Karena beli. Sing ayahin kurenan. Kasihan beli kadék, kasihan beli kadék. Cacingan beli kadék, cacingan. Adi cacingan orang, Nyai, anaké. Ini seger lu. Kasihan. Kasihan. Adi anaké orang ngecacingan gitu, pokoknya orang ngecacingan. Mau basangnya gedé gati. Cacingan. Oh, kasihan. Ada jam walek mara beli buka kéné, beli anak wani pasti jelas kedinginan. Oh, kéngkén tuh beli. Bumi besik, besik ada penyaluran. Bayu gedé nanging sing ada tujuan. Aliang beli saput, aliang beli saput, aliang. Ada aliang. Ini ada tengkarang saput tiangé. Abli sing wani suwiré saput iluhi ada ngelah. Oh. Kéngkén beli, sing kéngkén. Anggon deh kapa-kapa. Bisa-bisa lecek saput ilupan beli. Lecek-lecek kikis anu dadi terikin. Bisa-bisa uwek saput ilupan beli. Dan maju balik. Déwék sekan ngomong anu nih. Eh, malu. Malu. Eh, dan malu. Mara ting-ting anu, bisa-bisa uwek. Uwek gedéné ulung dodot. Gombal. Bisa-bisa uwek saput tiangé. Uwek, uwek gigis anu dadi tambelin. Bisa-bisa rograg saput ilupan beli. Rograg, rograg gigis. Anu dadi rogragé. Pandang! Oke, guys, everybody, ada yang bisa saya bantu hari ini? Ayo, diperlanjutkan selanjutnya. Kéngkén nyanyi cara. Ini apa cici apa yang mana? Hah, mai? Ini kan ada jembatan. Hah? Antiang besok lah. Adi lah. Untungnya sendiri. Oh, Gusti Patih ngerayu. Eh, Gusti Patih, pasekan, eh, pasekan. Sangkan kentungan gitu. Eh, bajunya ini balapan, Un. Wanu pelungnya aja, wanu selemi, mau palu. Jangan salah. Batis dia sih mumbah kati pelung. Palingan ben baju. Yang ngetas sih banting-banting aja, iya. Adi Ayu Dewan Titiang. Adi berok ya, kolongan. Adi Ayu. Iya, kok paling males pakai begini. Sing yang males sih begini, ku. Mau berok, ku. Boleh asik bisa begini. Eh, benarnya lamun ngerayu tuh harus manis nyunyor. Beli anak muani kadi rasa main ke tengah sétra gaén de mayuné jak telu nak ngéngkér. Eh, orén, orén. Nak ngéngkér sing kéto, Rai. Tengah kalangan sétra né peteng-peteng né titiang driki di dados pengayah driki kenapi? Orén, orén. Yé, tiang nak muspa mai men jero pantes tiang matakon jak jero ngudiang jero jak dua dini di tengah sétra nak eluh ngudiang kali jani nak eluh dini. Oh, apa yé? Titiang driki nak widyadari kén Sulasih driki beli. Titiang widyadari sok prabot. Titiang sok prabot. Mana apa? Sok asih. Supraba gitu nak ini sok prabot, ini makejang, ini prabot nyaba. Tapi pada mana? Ada dedari Selasa Selisih. Apa ada dedari Selasa Selisih? Ini Selasa Selisih ada dingungmu. Takon malu, rayu malu. Rayu. Sing dadi somah lah. Nya, ayu jebol dah. Nah, coba Cina. Orang ini. Bener sing jual. Eh, nya dadi pernah itu. Adi belak-belakan di bungut siga nih. Mana? Raja tuh. Raja tuh. Raja uling dija? Uling Kediri raja. Angkon malu tuh memang mas aja raja, rajanya ini tuh. Eh, ini bu raja Patih Taskara Maguna nih. Oh, Patih Taskara Maguna. Oh. Kadi rasa beli tuh konen mesandal suba makenit. Beli konen kenal sareng tiang suba genit. Nih kan. Oh, Gusti Patih mah. Kadé nang alo beli kadé rasa busan aja ngerayu ya serat seret nyokot bangkiang beli. Misi angku-angku. Lebih yang ngomong. Oke. Celuluk bengangang tadi itu sing masing-masing. Cek. Celuluk, Cek. Adi. Api. Tuh sih gitu. Nggih, beli. Beli campana. Sing menak beli galak-galak kan anak lo harus lembut. Eh, buat ini. Gebek aku soalnya. Adi. Iya, beli. Yes. Iya, nyaki, nyak, nganten aja beli. Siap, Nyai, siap. Tegul nasinya. Isi jaga ya itu kose. Jaga ya, masih mulai. Nyén. Bangkung ini. Ngucang kosone. Deh, isi deh. Kan? Jangan jatahi. Nyak, ya, nyak, ya, nadi, nyak, nganten, jak beli apa kalau dota? Oh, apa tiang tagih? Marang orang mau mobil, umah, oh, toilet, tang, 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 apa tang? Tai. Eh, panu. Deng. Pakai ngalah. Biar malu beli. Apa kal tagih? Alon-alon. Beli sing demen misi lalat lelet misi kene gitu. Tuh. Yen nyak juta nyak beli jo ngomong nyak. Ngancen. Nyak. Amesing, amesing ngomong nyak. Alon-alon dumun. Nyak tiang sareng beli merabian. Nah. Halo kali cewek. Awang cewek mekate. Nyak sareng beli tiang merabian. Oh, asal. Walau enten pinunas tiange. Apa ketagih? Sebab sebidang adi ngomong. Ah, takut nyan tiang beli pedih nyan. Tapi si takut. Omongan apa dotang apa ide? Apa kal tagih? Tuh, yang si juari mau orang nyak beli no. Orang asal bisa ngomong. Orang lo, sayang, orang. Orang lo. Orang. Yang beli dah pedih nah. Nah. Titiang wantah nunas. Ah. Punggelan Prabu Erlangga lakar anggon pecek-cekan ritatkala. Oh, Prabu. Eh, lalung, Nyai. Eh, bungute keseliu. Rarung, rarung. Rarung, Nyai. Ngaku dadi widyadari. Kengkeng. Saja ngreres sajan pangrestian ini. Ngidang ulap beni macan wakine. Heh! Tas karo maguna, Cak. Men sing sajan ulian cai ngae gini. Sing bakalan lakar ngawake dini ngusang asik. Ulian cai, ulian I Madri, bungutne Patih Madri jelek ngodang ratun ngelah itu. Ratna Manggali, ulian Ratna Manggali. Jani ulap, jani cai nolih kejegegan awak ini, jani cai gitu. Ne bejani adang I Rarung kang cai tawang. Dasar patih buang. Eh. Rarung, Nyai. Bener dadi kesenatria ditu di jagat Kediri Raja. Sing taen nglawan lo. Pala kene. Engke. Patuh ken satria, eh. Patuh ken kula, eh. Asal bekepelek sinah lakar jegut. Asal bemusuh ada di abang mata, eh. Tuh, taen mekiring. Basmi. Eh. Patih tas karo maguda, matak magoba cara cai nan pangleakan sakti antek-antek walu nateng dira paling sayang sing lakarang mekiring. Paling aget bol cai ne kasilapin ken awake. Ne bae nan pangleakan paling saktine dini. Kakeken, dija kacentokang kawisesan cai ne. Heh. Centokang, centokang, centokang. Siapa? Eh, awake udah siap-siap, time blank. Matak magoba cara cai Rarung sing lakaranga makisit. Mara magoba peh jelema monto. Ne bae nan saktine pangleakan paling aing. Rarung begitu. Dan gila biar ngomong, biar saya sakit lah, sambung ngancurnya. Kengken, centokang kawisesan cai ne. Saksana. Lawan, lawan, lawan. Ah. Sa, dua, telu, pat, lima, enem, pitu, pitus, sia, dasa. Kaon, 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 kaon. Bu, kalah, Bu, kalah, kalah. Eh, Nyai Luh Rarung, Nyai, yo. Ngoyong, ngoyong. Nu. Woi, jalernya apa mula tuh, Yan? Woi, bon jaler nih. Eh, Nyai. Ngoyong. Nyai Luh Rarung, oh. Nyai batak amonto, Nyai kasor, Nyai. Bangun, Nyai. Bangun. Bangun. Bangun kamu, bangun. Dadi apa ji bisa ngeliat? Baskara maguna cai. Nah, jani ba centokang jiwa permanan cainé nah. Jantos. Kadadi apa penadané I Rarung? Masing sajan kadi bangka pejah da awaké adanina sisia Walunata ing diri paling sayang. Nah, latihan ngomong. Yén sajan saksi dadi apa nyi bisa? Jantos. Wah, bicara regek tukek gitu. Apa penadané I Rarung? Jani ba tandang tanang cai. Ni Luh Rarung Rana Sika. Ngocar mantra sakti. Saksana! Iya. Yang maganjaran guminé. Dadi apa ya kawisané Rarung? Kowe ngeliak dadi apa ya jani Rarung? Eh, pokoknya sing dadi takut. Ah, bener. Nggak dadi apa, yang sing dadi takut. Dia takut, ye. Anak paling depan, anak. Paling depan. Harus bani. Bani. Tepekin. Nah, dong tepekin lagi. Wah, dagang semangka. Ada dagang semangka. Halus nih nas. Sing. Eh, Rarung begitu. Eh, Rarung, Ibu. Matembang kali kemayu. Dadi celuluk, Bon. Gaya nih. Nah. Eh, tas kalau maguna nih, Yan. Eh, mati. Mati. Sing nawang tas apa, Ji? Madri. Eh, salah naskah, lengeh. Cai lengané gedé. Cok Madri. Celuluk lengeh. Tas karung mau gedé, gedé, lu lang, gedé. Tas karung lu dia malu. Mati, ulang, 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 mati, ulang, mati ceritanya, Yan. Nah, pas, betul. Betul. Nah, nah, nah. Oh, lanjut lah, ada yang benar, Ci. Sapi. Sing, iya, nasné nu bolo. Bang, ya, mé, sih, Bang, sekan dingeh munyiné. Eh, tas karo maguna begitu. Ege. Padahal ya, ya, teh, kalau orang wis mamurti pada mah kali kemayo. Oh, musuhan mamurti, cik, kali kemayo. Kali kemayo. Kan jani. Cang sing kejah. Ah, jeneng apa nih? Kau bisa satu. Ya, lawan, jadi lawan. Lawan tuh, lawan tuh. Ah. Ah, lempuyangan, lempuyangan. Cocok tuh kumis penuh. Weh, tak mutu kesaktiané koné. Yé, konét mara bener nyerendeng uliané besap, Lek. Mé alasané. Ulang, Pok. Lawan. Aduh. Nah, nah, nah. Nah. Pecalang itu keroboh, ya. Nah. Eh, Rarung. Eh, Rarung. Udah melaib, Nyai. Ah, di mana nggak dengok, Cai? Saut, gitu. Eh, Ram. Pang sing ngaran kasep. Ya, bener. Apan Rarung bekalas, jinah kal guruné mai. Ayo. Pang sing maluan mai raga ngalih kamu. Alih. Alih jani guruné. Jaraga. Ya, seperti. Tuan pawarnané lampah pun sira ri tuan te. Sampun prapta marwanané. Raja. Nah, Tut, beneka jani di pintu gerbang jagat Dirah. Aja. Deleng-deleng anak anang Taru Ageng Cakra. Tingalin punyan kepuhe gedé tegeh, Tut. Hah? Mara wénten ing tungtungannya. Wah, di muncuk punyan kayuné gedé ento, Tut. Anak anang goak ngodarang rah, Cakra. Kedis goaké ditu ngutah-ngutahang getih. Mara wénten ing taru. Woi, di carang punyan kayuné tingalin, Ci. Ana basang-basang limpah getih manusa tanpa dosa pegelanting, Cakra. Basang-basang jelemané pegelayut pegelanting ditu di punyan kayuné, Tut. Mara wénten ing soring taru. Oi, to tolih to di bongkol punyan kayuné, Tut. Ana mastakan manusa tanpa dosa pegelanting, Cakra. Tulang-tulang jelemané peberarak to ditu di bongkol punyan kayuné. Ya ayo dik, tiana tenan lén. Wah, sing wadelen itu. Wiprayu pasayuban sira Walunata. Né betongos mangkemné Walunata. Aja. Caraka. Titiang Semade. Sayaga kita ngemit jiwa pramananta. Tut lang sira wibat sira. Lawan sira Walunata ngelaraken kanang kawisayan mengaran Calonarang. Oh, mengaran Calonarang. Calonarang adan kesaktian Bang Cinawa. Calonarang. Apa Calonarang tuh? Ca mengaraning celantih. Hah? La mengaraning lidah. Rang mengaraning pingit. Mara wénten ing tungtungan lidah kawisayan sira Walunata. Wah, di muncuk layahné kesaktiané Walunata. Wah, pan metu geni kamar-kamar melu ana ning tungtungan. Woi, mesuapi di layahné. Wih. Menjadi kéngkén. Ya. Ya. Kureksa kena wisman sira Walunata. Oh, cek jani lu. Cek malu kemu. Ramé tengah, ramé. Oh, liu muridné Walunata. Sing jero mangku liu. Eh, pakai banyak satua nih, satua ceritane. Oh, ceritane. Oh, liu muridné tuh. Oh, liu muridné Walunata. Saya mangku nih. Dan kramane bingung yo. Oh, mangkune muridné Walunata. Eh, liu murid. Liu muridné Walunata tuh nu pada bangun. Oh, menjaga. Jaga. Woi, yén tah jak telu jani kemu, sing kroyok bisa dadi bakso, Gusti Patih. Sing ngejot bangké kemu nih. Kiwala ayu kita sumenang saya ceraka. Iya. Lah mangké amit kang pada maling-maling. Sira Ridwanto bipraya ngajak-ngajak. Oh, aji sesirap. Nah. Pang pulas makejang malu itu. Aji sesirap jani angon pang pulas makejang pasukané Walunata. Oke, yo. Sing sen ciman olang-olang bungoné luwungan. Bunga liang jang. Nah, bepeteng kang bapak. Nagih ben pedih. Nih, Lung. Oh, ngreketoken kenang japungan kesisnaton. Oh, saksani. Ya. Ya. Cek, jani ben bawa kemu. Ya, ya. Ya, pulas apa sih? Ya. Nyak pulas kira-kira. Nu sana dong mulai hidup sih. Bo. Pas. Oke. Bepulas. Bepulas. Ah. Nyén. Mangkuné wis ana maturan. Eh, nah. Walunata maksudné. Walunata. Ah. Bepulas makejang pulas. Muridné. Manjur, manjur, aji sesirap. Dah kedek, Ci. Ha. Tut. Ya. Wong met kang saluara. Maang senjatané apa? Eh? Melang-melang cing apa? Nu nyicil tuh, Ci. Adi, ijo. Itu orang nyicil, Ci, cebelan, Ci. Ijo man keris karatan. 18 yang ada 200 mah ya. Nih, mara keris kita dah bang nih. Ada bang. Oh, kita dah bang. Kita dah bang. Apa mengaran kita dah bang? Kita dah mangarané ngamah. Tadah mangarané ngamah. Bang. Bang. Bara. Bara. Kita dah bang. Ngamah bara. Awak, Ci. Karatan apa? Nah, cengkeh kamu. Nah, Bang. Pang tetanus jadi. Walunata. Eh, Walunata nyanyi, Bang. Yatna, yatna, pagita ngemit jiwa paramanan, ya. Melang iban ini jani. Wapan mangké tan urungan pagita pujah. Sing bongan jani nyai mati. Ya, teki pusaka tiga sakti. Ipraya mancut urip tu. Ya. Tiang, Gusti Patih. Yatna kita ngemit jiwa paramanan, ya. Singgih, singgih, singgih. Durus, Gusti Patih. Siap, siap, Gusti Patih. Namak-namak. Ing isi tegal atur. Eh, cai Patih Taskara Maguna. Adi bani cai nebak-nebak di tatkalané Walunata ning sirap. Apa? Apa sing salah ulun? Nah, né apa, apa pelihné Walunata, apa? Eh, Walunata begitu? Eh, Walunata yang iba. Waduh, tanya kita kawan sira Taskara Maguna menawa apa sing salah kita? Metakon, mili banyak né apa né madan pelihné jani? Bek-bek akan talingan cuma keludah. Beng-bengang kupingnya ini jani. Mangké sira Taskara Maguna berapa-berapa. Kan orain jani iban ini apa pelihnya ini? Kita ngelarang akan keajian anu anu sirang jana. Wong mati-mati wong tanpa dosa. Nyi ngelarang né madan pangleakan ngematiang anak sing ngelah dosa. Kita juga ngawi rugenda marekanang jagat Kediri Raja. Nyai ngaé uwug jagat Kediri Raja né. Iya, ta sing saldo begitu baura. Tuh, pelih nyai né pang nyai nawang. Rung, menawi kita di Kediri Raja. Eh, cai Taskara Maguna, apa cai engsap di guminé ada né madan Rwa Bhinneda? Lemah peteng, di potongan, Purusa Perdana. Dharma Weci, Dharma Sadu. Ada lemah peteng, ada luh kelawaning muani, ada Dharma Weci kelawaning Dharma Sadu. Itu ngarekan Dharma Sadu. Iya, iya, tinggi ngarekan Dharma Weci. Nah, cai nglarekang ané madan Raja Dharma Sadu, Walunata nglarekang ané madan Dharma Weci. Mapan ing ulun nyiwi ring Ida Betari Durgawi. Nah, mapan tu baktiné Walunata tekening Durga Bhairawi. Wenang mralidana ring jagat. Dadi mralida jagat, dadi ngungkang jagat. Makasedana ring Ida Betari Durga Bhairawi. Mapan tu baktiné tekening Déwi Durga Bhairawi. Menawa apa sing salah ring guru? Jani dija pelihné dija. Oh. Eh, Walunata begitu. Eh, Walunata nyaniba. Masih nenggoaken Rwa Bhinneda. Ngomongang ané madan Rwa Bhinneda. Wah, bener kaya sejati ada kadang Rwa Bhinneda, baru kadang jagat ayo. Bener saja buka munyi ini ada madan Rwa Bhinneda di jagaté. Wah, Citanda kelawan Citanda, Dharma Weci kelawan Dharma Sadu. Woi, Bandung. Pas liu cai ngomong Patih Baskara. Sampun puput kawisésané, mai, mai, mai. Yén sampun puput kawisésané. Pas lagi ngomong. Benar. Tebak, tebak. Tebak tu, tebak tu. Alon-alon, Patih, alon-alon. Alon-alon, Patih. Wah, dia kok kita tapi lain. Uling ké Bandung ngadiri. Siu Bandung, Walunata temunda satapak mapakawisésan. Sakit. Isius. Marengké, marengké, marengké. Sakit. Oh, ngadeg aku ning guru. Anugraha Ida Betara Iswara. Wah, nilai aku perlu. Mai, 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 mai. Nulungin ibu ka Parang Pandu. Oh, ngadeg aku ring daksina. Anugrah Ida Betara Brahma. Wah, gila aku pasti. Sanjata dia kan. Mai, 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 mai. Tulungin ibu ka Parang Pandu. Betara Mahadewa. Wah, ini aku bang. Renjatané nang pas. Mai, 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 mai. Ulung ini buka barang batu. Angan dekak kuring utar. Anugraha Ida Betara Wisnu. Senjatan iya cakra. Buat wilayah tumpang papat. Mai, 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 mai. Tulungin ibu ka Parang Pandu. Wah, ngadeg aku ring madya. Wah, nugraha Ida Betara Siwa. Wah, diliak ngumbang putus. Senjatan Ida Padma. Mai, mai, mai. Tulungin ibu ka Parang Pandu. Mangkin sampun nitya yoga. Pamulia suan-suan. Sampun ngrembida. Mangda sonya jagat. Sasatya.